Gimana istri lo meninggal kenapa? Sakit gula, Terus batuk di rumah sakit mana? Apa puskesmas? di Tamrin, Rumah sakit rumah sakit Tamrin, apa namanya? rumah sakit Tamrin. Namanya rumah sakit Amrin. Oh, Terus udah meninggalnya kapan? kemarin Dibilangnya? jam 2 masuk, jam 6-nya meninggal. Dibilangnya? Bilangnya corona. Apa namanya, ponakan lu pada nggak setuju. Nah, terus? Kalau bukan corona dibilang corona, Nah, terus? pada protes. Prosesnya lama jadinya ya. Nah, penyakit aslinya apa? Gula. Terus dia waktu dirawat digabungin sama pasien lain. Iya. Terus tiba-tiba udah meninggal bilangnya corona. Makanya iya dibilang corona. Dokternya tau gak siapa? Nama dokternya? Jadi nggak tahu. Rumah sakitnya rumah sakit Tamrin. Tamrin. Udah berapa lama bini lo di rumah sakit? Sehari juga enggak. Sehari juga enggak. Waktu lagi Jam 2, jam 6-nya udah meninggal. Aslinya penyakitnya Gula sama batuk apa. Jadi ya panik. Susah juga sih jadinya. Malah sampai tarian tuh, nggak tidur, pusing. Tapi kenapa bisa dibilangnya corona? Makanya itu dokternya gimana tahu itu. Jadi keluarga semua warga nggak setuju. Kadang-kadang setuju, warga RW, RT pada datang semua. Terus Pada protes begitu. Terus Rumah sakit, tapi rumah sakitnya keluarin hasilnya nggak benar-benar dia corona atau enggak? makanya belum ada hasilnya sih, nunggu 3 hari. Nah, lu kan nggak tahu kalau itu hasilnya benar atau enggak. Kalau tiba-tiba sama di kamuflase dirubah, kan kita nggak tahu. Iya kan? Yang penting yang jelas kalau lu corona berarti lu udah kena corona dong. Iya, Keluarga lu udah kena corona dong selama ini dong. Kan udah tinggal bareng sama lu. Pada kena semua. Sama warga-warganya semua dong. Pada kena kan, kalau ini lagi juga kan apa namanya, dipisah nggak. Kalau corona, Iya. ternyata Nah, itu enggak. disatuin sama pasien lain. Waduh, berarti rumah sakitnya nggak bener dong. Lu lapor polisi nggak? Ada polisi itu dia, polisi dari rumah sakit kali itu. Enggak, lu lapor nggak polisinya kalau itu bohong atau bener? Udah cek belum? Masih yang protes ponakan semua sih. Nah, terus? Sampai rame tuh rumah sakit. Ya orang bukan corona, dibilang corona, dokternya gimana? Kita juga nggak bisa ngomong deh, ponakannya semua yang ngomong. Pada protes semua. Oh, parah ya. Pusing. Nggak tidur seharian. Oke guys, ini salah satu warga nih yang keluarganya meninggal di rumah sakit. Awalnya gula dan sakit batuk, dibilangnya corona. Kalau corona keluarga dia udah mati semua kali ini corona. Tapi Kita juga kena. iya makanya. Ya oke guys, ini tolong dibantu di share ya semuanya ya. Sampaikan ke Pak Presiden Jokowi. Kalau ini udah terjadi banyak kecurangan dan ketidakbenaran dalam pemberitaan dan pemberian fakta untuk pasien yang meninggal, bukan corona dibilang corona. Oke, terima kasih. Like, subscribe dan share, oke.